Lepas, kami lepas, lepas, kami lepas. Nah, aduh, aduh. Nah, titiang ring Ratu sané kantun malinggih pedun utawi ring balé pasanakan sisi kelod durus tedun. Sapunika taler majeng ring Ratu sané kantun malinggih ring pos pecalang sisi kalén. Nah, titiang ledang mangda tedun. Riantukan Ida Betara sampun tedun. durus sampun prasayang Ida Betara sami kajeroan. Sapunika taler ring Ida Ratu Mas. Durus malinggih malih ring palinggih ring jeroan. Durus kajeroan, kajeroan. Durus kajeroan, malinggih kajeroan. Ari sada kaladihan. Menenaken madrangken kandang mercapada. Padma Hridaya. Ari kekanan sira santri semaya kaya mah. Leluhur Istana Bagus Purwawari. Jalan. Luhur kekanan ini. Wane kancana durgamu, risa pamijilan kaning mercapada. pusaka. Iya, iya. Wow, iya, bukit meneneng pari. Iya. Singgih. Iwan iku apa Narendra? Oh, kapan sira? Wangen puri lampah sira kuningan Ampun pupuk kahanan ira sura sareng raga. Waduh, sara grep mudah-mudahan ngorjuan. Ampun. Kahanan ira. Ribu sanyut irupa. Aduh. Mimih Déwa Ratu Agung. Lén krasa kliahan jagat lamunan jani. Tan amat-amat. Tan amat-amat liang. Munan jani. Wéh, tiang iriki nyerahka. Medang kemulan. Ring sapamargan Ida. Ki. Sira sané nénten uning. Sira nénten uning. Ida wikan. Sana. Weruh tekéning sastra. Weruh tekéning Wéda. Aduh. Angob. Né mara kanggo né. Sekan gong. Pelestari budaya Bali. Niki, Bu. Tepuk tangan, dumun. Sareng alit-alit dulu ini. Nah. Yén cek, cek. Yén tuah soal ini. Woi. Jak pintu ini nih. Ah. Jani kal cek lu. Tes bok, tes bok. Nyusup sih aja nih. Baru lagi bi. Nor, no, nir, nar. Wéh, éngkén nih, saking sentimen apa éngkén nih? Siap cek kadang kuluk nih. Wah, nih bau mandiri. Butuh nih berarti macam pekejang nih, betawa kuluk jangan belang. Ada. Cek, cek, cek. Cek, cek. Patut ditiru dan dicontoh. Dalam tukang suling aja. Anaké nyang ngidang makenyem nih. Jadi diana sing ngidang makenyem. Terus. Nah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ledangang niki sareng sami, ida dané sareng sami. Punapi gatra? Bapak, jeg baru sunat pica jeg. Punapi gatra? Ampun unas pica. Oh, gitu pasti bocor tiang mébat nih. 300 mébat. Ajak 12. Oh. Duni mébat. Jani hebat to di tengah kalangan itu. Tuh. Artinya kéngkén, subaktin iraga ngayah ring Ida Betara, Ida Sesuunan, sing malarapan walaupun sing bisa, walaupun iraga sing ngerti, yang penting berani tampil apa adanya. Oh. Artinya gitu. Ni ulian anu ni. Ulian cara apa lah ni? Oh, gitu, Bu. Artinya jeg mat si komik, "Naé mai ka pura, naé mai ka pura." Aduh, jeg sing idang, sing idang, beterus ngorang sing idang. Jeg cara ngejok céléng lagi. Bén mai abana, bén mai abana, bén si kredék nelpon waé jeg raduh. Mantap, mantap waé, Dék. Tepuk tangan buat panak tiang niku, panak tiang itu. Oh, no, niku, no, no, no. Nggih, pang ten panjang atur. Pang ten tiang liunan munyi sing kena. Liu munyi, liu pelih. Liu munyi, liu iwang. Cara mangkin tiang ngelah nyama madan I Ketut Kartara Ariel Peter Pan. Oh, jeg Ariel Peter Pan, agat sing ngajak Luna Maya to besik to. Ijo kadén jeg pragat sing taén nyak bangun malunan. Tiang jeg jam 2 gablér. Beni nyak saput. Ya jeg nu kliat, kliut, bén nekep. Aduh, itu jiwa anak muda yang kurang kreatif. Asal bangun, gables, besugi, sikat gigi, mapupur, mapupur ni. Ora ni? Ngopi, oh, lanjut kerja. Kerja, kerja, kerja. Oh, semangat. Tut. Tut, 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 tut. Tut. Yang beli. Ada sing semangat nang abedik cai, Tut. Tut. Oh. Keblesang, keblesang ibaca ini, Tut. Pesu dan jadi. Pesu. Yé, yé, Ratu, béh. Pocol nyetel ibi saja. Ya, Ratu, mé, mé. Engkén sing saking hitungan beli ini. Yén sajeroning awaké ngaturang ayah dadi pragina, engkén sapatutné. Man mara beli urip jang pesu, jang pesu beli. Sing kéto maksud kaka, Tut. Sing kéto. Man engkén beli. Pesuang ibacané ada sekangkong, ada pragina, kebatang lima cai. Iga ada. Kebatang, kebatang, igal, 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 igal. Ora. Agam kanan, agam kiri, tangkap kanan. Apa jokang? Artiné, pang madasar di bancainé igal, walaupun ci sing bisa tangkep, tandang, tangkis, to harus apalang to. Oh, awak cai dadi pragina, ada penabuh, pang nyetel, pang ngadung, cai ngigel, seka gongé magamel. Oh. Be, jumunin. Magending, adi aja. Apa gendingan cang, Bli? Yé, bén ci matakon. Ibi sanya apa gendingan cai? Monto ajain di persirapan ni. Wadah. Adi dong kegarang tirang. Ada. Nih, Bu. Biasa ma-TikTokan, cai. Man, boleh magending. Aduh. Aduh. Cang mantan penyanyi ni. Sorry, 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 sorry. Nggih. Anu, anu, apa arane? YouTube-nya Adi Windu, Adi Windu. Jak dicelek, di-subscribe, pokoknya jak. Aduh, oh. Lah, apa sih, anu, gending Kartala niku, gending Kartala, jak, ai, jak, kompi, kalau gending aja. Apa? Oh, ada bubuh itu, Bu. Bubuh. Oh, bubuh. Ulang, ulang, ulang. Mati tiba laksana. Ais, dua kioi. Tut, Ketut, Ketut Kartala bagus arin beli cai, Tut. Laksanan cainé mangda pang patut, mangda pang luung, kadasarin parilaksana. Lautantun. Nah, kéto betul. Asal cai malaksana ané madan luung, malaksana ané madan patut, wajar cai mapineh, pinehang ibané ané luung, pinehang ibané ané melah, pang nyidang malaksana ané patut. Dabdabang. Ah, kéto betul, kéto betul. Dabdabang, dabdabang iban cainé. Setotaning iraga mamarekan dini di Bali Pulina di jagat Pedang Kemala Ratu. Ih, manis kenyem cainé. Ento agon dasar laksanan cainé, idup dini di mercapada, Tut. Urip pati milih, artiné iraga patut malaksana mapineh ané madan patut. Oh, nggih berasa, nggih berasa baca ini tuh. Né ba generasi muda iraga pidan kéné betul. Kéné, Bu. Kéné, Mas, ya. Au. Yén cara janiné ada penerus. Iraga beli kalau né cai ba patut pensiun lah. Pensiun ini kan memberikan suri toladan kepada generasi muda. Iraga menuntun di belakang. Diwasin tuh. Oh. Ipidan bukan nu cenik-cenik. Oh. Jani bo madan kuno makajang kuliah tiket. Demen melajah magamel, demen ngelestariang seni budaya. Cara janiné, artiné SGR Sekaa Gong Remaja Pemalang nih. Woi. Tuh. Yén sing nawang. Oh. Woi. Nih, Bu. Yén sing ada nih, tuh. Gamelan engkén macenes. Macenes. Beli ajak cai apa nama? Mesuang pipis taro. Ento, Mbak. Artiné ini cara jani tuh, gong luung, gamelan luung, ulian nyén. Ulian artiné semangat. Iraga sebagai orang tua patut mendukung. Nah, Jalan, jalan, jalan. Jani ké mah melinggaran ini. Yuk. Dewasa tuh. Oh. Ida dané, ida dané pedampiak nonton, mabalih. Apa? Cenik kelih tua bajang, janda ada namanya. Hah? Ada. Dai jag nu gé pikiran ciné. Awak teruna. ABG alih. ABG. Naon sih ABG? Apa artinya? Wah, atas, bawah, gedé. Yang galon bodok yang bawah. Awak cai berat, kurenan gedé alih. Acara anget asa tadi. Ih, anget, Tut, anget. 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 Yang beda rumus ini. Iya. Melajah lu jakak. Be. Man beli né kéngkén. Artinya yang beli kurenan beli nak berat tuh. Oh, karena beli gedé kurenan berat gitu. Harus seimbang. Ané muani gedé, ané berat. Ané muani berat. Aduh deh. Ui. Be. Pang sing liu panjang, Tut. Iraga cara jani né sing kéto. Tumbén adané ngaturang ayah ngiring sapamargan Ida Ki Dalang Kakung. Né be, anggon beli keneh dadiné. Ané makada beli nganggon keneh da apa? Sing mat-mat beli makeneh peteng né, Tut, Tut. Adi jak kabus bara kini gumi. Kebus, gelem liu, mencret, muntah ber. Pokokné cara janiné to gelem gigis DB, gelem gigis DB. Sing suud-suud to, apa kadén makada? Nah, jani pang sing beli kelawan cang paling ané apa ané makada né, né. Né bo anggon beli keneh. Yén iraga ajak dadua cara janiné maitungan kéné, maitungan kéto sing kapragat bergaé, paling melah tangkilin Ida. Benar saja to, Beli. Mapan né belemeng adané, pang sing ulian beli kelawan cai, rered kawibawan Ida Ki Dalang Kangkung, lan jani tangkilin. Mangda Ida sané makayunin. Benar. Kal kéngkén penadin jagaté cara jani di Medang Kemulan saja nah. Ida maraga wikan, ya. Paling benar raga metakon. Metakon. Kalau apa? Kakak mancing ini tuh gelindang, gelindang. Wet, wet. Dini, dini, dini. Inggih, Ratu, Ratu Dalang Kangkung. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa sampun napak mriki ring jaba. Durus, durus Palungguh Cokor Ratu medal sing. Ayo sekarang suatu radina pali curakaning ulun makruang sanang. Ya demikian. Ki Dalang Kakung Dara Tuané. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang parekan dué makakalih sampun sané mangkin nyantos sapamedal iratu. Polih curakan kupoingan. Ayo, tunaning pariatna. Anggap ini lapah ira Ki Dalang Kakung. Inggih, nenten gurun titiang, Ratu. Beda kang siniwi. Kang puja bawang astu ing jagat. Wibawan Idané. Sida rakanku Wiwanika. Inggih titiang, Ratu. Ya, tenang. Lampah lagi dalang aku daya tulis. Nah, né jani Beli, cingakin, cingakin ri sapamedal Ida Ki Dalang Kangkung. Sing ja ada lén Ida sané wicaksana. Wih, sangat langsung kegelaran Ki Mangku Dalang daya tulis. Wah. Wah. Ini dia. Ya, daya tunaning pariatri lampah sira tuan kaya-kaya. Ini nénten purun titiang, Ratu, durus. Lampah dia. Ayo jadi dia, durus, durus, durus. Ora kaku poingan. Iya. Iya, jeluir sida tuanku kalang kaku daya tuan. Ayo titiang wantah sairing, Ratu, nyantos sapamedal Ratu sané mangkin. Ya, sampun enak pada kawingking. Tuturi, tuturi lampah. Jalan, Dut, jalan, Dut, jalan, Dut. Inggih titiang iring, Ratu. Lampah dia. Ya, terus anget-anget. Iya, kita lakang. Ada, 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 ada. Duh, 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 duh. Kén, Beli? Adi cang soléh tepukin Beli né, Dut. Engkén to? Tumbén jani ada dalang mapangenan, mapangenan kéné, Dut. Mirip cang sing maan job lah jani. Wah, Beli jag dalang. Né orang Beli sing maan job. Mana cek mapangenan. Dalang sing maan job, ngigel maan job. Ngiwasin kamané dong. Oh, iya. Oh, dadi upak, upak. Wah, buka rahasia Cina. Oh. Iwasin, Dut. Ih, Ratu, dah kéné mirip sing ada londré di semong lah né, Beli. Né masih ciri-ciri. Aman suun mumah né. Mangsit. Napa dadi orang ki? Orang ki. Bapa dadi dalang, orang lain ije-ije, nagih-nagih, bapa sing kaya. Lah, yén amonto Ratu dados dalang, kata cek Ratu, sekali tak 500, tak, tak 1 juta, ngelondré sing ngidang Ratu. Sembung sing ada londré. Ratu. Sembung sing ada londré kok. Awak ki ngomong. Diolas. Dosan ngunduh-ngunduhang taksun ci. Ayo Ratu, nénten purun di. Mapan tangan taksu, taksu, pinaka luwih. Tak raos luwih. Munyin ci pang luwih. Sing dadi raga ngawang-ngawang ajak Sang Hyang Taksu. Sing ngonjolang Sang Hyang Taksu sing dadi. Oh, itu sing dadi. Diolas, yo. Ada ngalih bapa luas, sing ada bapa ngalih cangkut bapa, kurapin bapa. Jangkal cara jani tawang ci. Napi nika, Ratu? Iraga maurip di mercapada ada tatwa ané patut ingetang. Napi nika, napi? Wah, besik iraga makarma. Makarma, Dun. Makarma. Malaksana pangliwung. Malaksana liwung sakéwala pepinehé jelék. Néh. Pepinehé luung laksana jelék. Pang manut tingkah kéné laksana. Aduh, beli tingkah ajak laksanané pang patuh, pang nyaman, man. Tuh, bener. Kal jaya jani tawang ci. Napi nika, Ratu? Ada nak ngigel, ada nak ngayah. Cok makarma masih. Nah, patuh para cara beli ajak cai ni. Ngayah ni karma. Nanem karma iraga nanem. Nah, kata Ratu. Nanem karma solah lawaning tingkah, tingkah lawaning laksana dini buetenang tingkah. Pang tawang ci ngenah ci ngomong. Nah, ini yang wantah nyugjugin kayun I Ratu sané mangkin. Duh, puniki jeg suksekel kayun I Ratu ni mapangenan sakadi mangkin kasarengin antuk titiang. Napi wénten nang maosang. Lulus cek sabuang kanu yati. Ujar kanu gimana aku bener. Waduh, mengot. Wih. Yada jagat nira kerupuk raksarang ikanang jagat. Nah, né beli dingang beli. Mapan éling Ida Ki Dalang Kangkung, jagaté sing rérén-rérénan sakit, ada mutahang mising. Oh, begitu ada kebus dingin. Kala né menék makejang ada sing inget kéné, sing inget kéto, ané kangin kadén kauh, ané kauh kadén kangin. Nah. Apa margi tadi samang kangin? Napi sané mawinan sapunika? Dadi patemon sira Déwi Uma katekaning sira Batara Siwa. Adah, dong dayanan suba. Ida Déwi Uma katekaning Ida Batara Siwa matemu karasmin. Apa margi tadi samang kangin? Napi sané mawinan? Mapan Déwi Uma kalangan dening swargan marikanang Siwa Loka. Iseng Ida kén swarga. Dini Ida ngaé madan istana. Iriki ring mercapada dah kata. Ngalih ané padan panjak ngredana Ida ditu mentik ané madan Sindete donya memedi. Nah. Ulian Ida cara jani Déwi Uma mesuang ada ning wetuang ada jin donya memedi. To bani ngusak-asik jagaté dini di Medang Kemulan. Batara Siwa pas makelo Ida sing ketemu kén Prabu Iseng Ida. Biar kangen Ida beli. Kangen Ida. Betul Ida kemana pada mapawayangan Kala Ludra. Betul mapawayangan Kala Ludra to kan? Kala ketemu kalep, ida apa kalanan gumi. Jadi sayu abdi nika, Ratu. Mangke yayat iya ki sira Dalang Kangkung pinaka putran sira Batara Brahma. Éling I Ratu sané mangkin, I Ratu putran Ida Batara Brahma, ta kan? Inget jani bapa. Nggih. Bapa mula tumitising Batara Brahma. Nggih, satmaka, Oleh jani bapa lakar ngredana sira Batara Brahma Wisnu ketekaning Iswara. Mangkin I Ratu jagi ngredana. Oh, bapa jani kar ka swargan tangkil. Waduh. Mangkin ka swargan. Oh, iki bareng iki ka swargan. Sareng titiang. Kawan sarwargan. Iraga gratis itu. Gratis iki ka swargan. Gratis itu. Demen adi beli. Nawang swarga kéngké ada bidadari, bidadari. Wah, wah, wah. Nyén nawang dadi ajak mulih nyén. Sakewala dene dolas do pekrimik enah-enah. Wah, Dalang Kangkung mes lebih-lebihan mapet sakti. Enten, enten. Ah. Sakewala Dalang Kangkung sing kéngkén. Dalang Kangkung dadi dadua ngayah panak dini. Ané gedénan dadi pintoné, ané cenikan dadi pilihan. Méh, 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 Ratu. Da pilihin panak Dalang Kangkung dadi. Okan, okan. Ah, pilihin ané gedén dadi, ané cenikan dadi. Yén mati pun panak dalang kangkungé, mara sakti jadan. Dodorin dalang kangkungé dengan bani, mampung sipok semua cak mesiak dén polong. Yén bani, yén bani, ayo, meter ikan jagat. Terus, terus, terus. Keluar ikan jagat, ayo, meter ikan jagat, ayo. Sahananing buta budi, riak sedaya. Warudak marikanang jagat raya. Makejeran, makejeran saja guminé totot. Jalin ngelinus. Hujan ngelinus. Né, bo. Waduh. Sakuwehing buta. Sakuwehing sabar. Waduh, metu marikanang jagat raya. Nah, né, bo, sahananing buta, sahananing samar, jani pesu telah beli, medal, medal, onyangané beli. Wah, mangké tut uri lapah sini. Kemudian marikanang. Triloka naratoné. Ah, jani ngiring-ngiring beli. Wah. Yadnya datang marga marga sanga. Tut, tut, tut. Budi marga sia né, Tut. Mau sepak jalan né, Tut. Bingung janiné beli. Ijo kalih, Ci. Ané kén kal jalané né. Ané kepot apa ané kenawan? Ané kanan. Ané ke kanan. Yo, lo, lo, lo. Ijo ané ke kanan. Ke bagian anu, pemangku. Ané ke kiri. Di, anu, cewek kafe. Ada. Oh, caci ngeres. Men kénten lah tuh, ané ke kiri, ané ke kanan, ané ke foto, nawang. Sangkal ada pemiu kelawaning penengan. Inggih. Coba lurus iraga ongkara ngantek gané-gané pang nemu ané sangsakan paraning ngati. Oh, jadi harus lurus beli, berarti ané tengah-tengah jalan ini raga. Ané tengah-tengah tuh. Yén sing ada kebot, sing ada kenawan, sing ada madalu. Yén onyang anak elong ijo suwargané bek suwarga. Ini ibu jahat. Sira dalang kangkung jemudok mari kanang triloka. Iya, iya. Laris, laris, aduh, ngredana mangkin Sang Hyang Wisnu Brahma ketanya ring suara. Nah, beli. Oh, kan ada nang iraga nih. Di, oh, suara dulu. Di toko kue laku, angon. Aduh. Beli. Aduh. Ini betul. Iraga sing meli tiket cara jani nih. Ajan. Nawang ané madan swargan sing itu. Merah tuh. Siap. Oh, cingakin tuh. Bunga. Nik. Punyan kayu luung. Tuh, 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 tuh. Ayo, tuh, tuh. Ada dedari moglong. Ratu. Ajan, bunter. Dedari moglong, tuh. Bunter, oh, muan dedari. Ya, sing di swargan, cai sing nepukin dedari. Sajan, sing dadi aku mulih nyén sakit aku. Nguel si balon, ya, nguel si balon tuh si roman gedé ini lah tuh. Aduh. Moglong tuh. Tuh, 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 tuh. Oh, ini di malu ada beli nih. Si selendang nih gadang. Pak Rona tuh, dong, dong. Oh, jatuh. Nih, Bu. Rajuna tempek aja kangen nih, Dut. Sing ada ngidang alang. Nyén ngidang alang. Sing ada ngidang. Sing ngidang. Sing bani. Ya, ijo ngalih sing mang. Yang akur, akur, akur. Ya. Jangan ijo. Mijil sira Sang Hyang Tri Semaya Narunata Nanuwade. Sang Hyang Tri Semaya sané jani, ané jani lakar tedun di swarga. Brahma Wisnu tekening swarga. Are, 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 are. Sigra, ri, sapa mijilan sira ya, ya, deki kaya, kaya mangke. Mamitang lugra titiang Ratu Betara. Puniki parekan Ratu Betara sareng sané mangkin sakakalih sampun prasida napak puniki ring swargan. Menak niki kadi sapamedal Ratu Betara. Waduh, sigra, sigra, sigra. Diwasin, Tut, diwasin, Tut. Lén. Oh, lén bawan. Bawan itu nih, jak makejeran kadi rasa swargané. Ngabar, ngabar, Tut, ngabar, ngabar, cingak aja itu. Rakrian Samadipati. Atur dening titiang majeng ring Ratu Brahma Lanang. Gembong Pempek Sabur Kangin, Ledang Rasik Utama Mandala. Mangkin titiang matur majeng ring Ratu Brahma Lanang. Gembong Pempek Kangin, Ledang Rasik Utama Mandala. Tri Purusa Dewa Sakti. Rikalaning Ida Betara Sakti jagi pedun malih bosbos. Wisnu katekaning suara. Inggih, durus-durus Ratu medal, medal ring Kalimantan. Titiang parekan Ratu sampun. Awas, awas. Usir, Hyang Tri Semaya Naruna Dana Dana. Titiang ngiring ring Swajaya Ratu. Durus, durus. Aji aku mutali kang. Waduh, kabeh. Kuwi kadi rasa makejeran. Buaran, Tut, makejeran. Kang Triwandeng. Kang Sabda. Rahayu. Tolong, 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 tolong. Rabawan usira yaya tete. Riwa sang raksasa kadang raja. Ada beli cingakin, cingakin. Ri sebab dalides, ri sampune angrangsung ikang raja busana. Angob sayuwakti titiang Ratu Paduka Betara makatiga. Titiang parekan Ratu sane mangkin napak sapamedal Ratu makatiga. Puniki jagi napi sane pacang kabaosang tel pawacanan Paduka Betara ring titiang parekan Ratu makatiga. Sraka. Ya. Ya. Lastu pada kawinjeng lawan tusira katadang wirang yaya titi kayu kayu mangkin. Inggih titiang ngiringang Ratu, durus, durus Ratu. Ya. Rayuang Sabda. Iwasin beli, iwasin beli. Hei! Jadi rasa makejang masalah suarga. Inggih Ratu, del pawacanan Paduka Betara sané mangkin yakti ulatin titiang ring parekan Paduka Betara, napi sané mawinan sané mangkin sungsut ring sajeroning pakayun Paduka Betara makatiga. Nyuwun ya. Saja manget-anget, saja manget-anget, sira yaya. Aduh, beli. Kadi sungsut-sungsut ring Ida Hyang Betara jani, beli. Inggih Ratu Betara, Paduka Betara. Titiang sané mangkin panjak Paduka Betara, ngiring sané mangkin puniki napak ring suarga, jagi wénten pinunas titiang puniki makadua, titiang ngiringang puniki Ki Dalang Kangkung, jagi wénten atur ring Paduka Betara. Jrago. Iya. Wah, puniki tanian sira yaya teka. Angawit tumeton ikanang suarga. Mapal pangradanan sira Ki Dalang Kangkung. Nah, né beli. Angawit gumetar ikang. Sunyaloka. Jag rug kasananga kéné né suarga lokané beli, sunya lokané. Ulian pangradanan Ida Ki Dalang Kangkung sing ketutut. Benar saja to beli. Inggih durus-durus Ratu mawacana. Ratu? Inggih titiang. Apa nimitanian? Ki Dalang Kangkung dateng mrangké marikanang sunyaloka. Nah, urayang titiang ngojah Ratu. Caraka, caraka makaruang sana. Apa makada jani Ki Dalang Kangkung tangkil mai ka suargan? Dunia! Wadya menget sira Hyang Prabu. Déné putranta sira, I Dalang Kangkung. Lédang-lédang titiang ngojah Ratu Betara. Mara inget dané, Ki Dalang Kangkung té putran Ida Betara Brahma. Éling Ida. Raris Ratu. Jasa makan anak endi sira Ki Dalang Kangkung? Oh ya. Lén cara jani tribuanané to nunggil, nunggil Ida Betara tedun cara jani to. Inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang mangkin ring Ida Betara Mata Tiga. Ki Dalang Kakung ngarané. Kalugra sembah pangubaktin sira ya. Lugra, lugra titiang. Lambakané titiang tan kena suksa dupadrawa. Ri Sang Hyang Paduka Betara Brahma Wisnu panekaning suara. Aksi, aksi sembah pangastungkaran titiang Ratu Paduka Betara. Mangda nénten titiang puniki kacakra antuk bawan Ratu Paduka Betara. Wénten, wénten titiang tangkil. Ngelodana Hyang Paduka Betara sané mangkin kuyu jaléntan. Nah, riwéntené titiang mangkin pinaka putran Ratu ngredana mangkin titiang. Nénten ja wénten tios, napi sané mawon. Duaning jagat duéné irika ring Praja Belanda. Wit patemuan Durga kalawaning Kala Lugra. Ro ikanan jagat raya. Nah, to beli, dingehang to beli. Ro mangkene mangawinan di jagaté jago. Sangkaning pertemuan Ida Hyang Betari Durga kelawaning Ida Betari Swara. Sané mangkin Hyang Paduka Betara pinaka Trimurti wenang Paduka Betara Tung kamercapada ngalukat ngelebur Tri Mala Dasa Mala ring jagat. Mangdané sida jagat duéné nganemuin rahayu kemah lipah loh. Yo, Ki Dalang Kakung Koyan. Radia ing ulun wenget duké uni, duk paruman waceking déwata. Apang sida Sang Hyang Tri Semaya tumedun marikanang sabda menawi. Panglebur sakananing dasa mala marikanang jagat raya. Inggih, ledang titiang Ratu. Cening, cening Dalang Kangkung, mara manira mainget ring paruman pasamuan parumané di swarga loka. Menang Ida Sang Hyang Tri Semaya tedun ka mercapada, jagi ngelukat sahananing buta di mercapada. Punapi Hyang Paduka Betara Iswara. Punika daya Betara Brahma. Puput sida Paduka Betara tedun. Pinaka duta. Panca Déwata ring swarga. Titiang pacang ngiring Paduka Betara irika ka mercapada. Sapunapi? Oh, iya. Inggih, titiang Ratu. Yén bukéné gemen anting bapa. Nitang bapa ngredana Betara Tiga, tedun Ida Betara Tiga. Ngiring jani ka Parayu Menala. Madaging, madaging, ayo Ratu sané mangkin. Ah, ada mangkin terus. Titiang pacang ngiring yang belum Paduka Betara Brahma, Wisnu, kal tekaning Iswara, Brahma. Lah, telu bapa. Kadang Praja Menala. Peparang, peparang, Galang Kangkung. Amit negara titiang. Mula titiang asikin segara ring lapat Palungguh Paduka Betara Makatita. Manah antuk titiang, ampura titiang. Sampunang Hyang Paduka Betara tedun ka mercapada mawayangan déwa. Yén Ratu tedun mawayangan déwa, sira. Para panjaké sami ngaku nepukin Betara, sami ngaku nampakaken Betara, sami ngaku sayangan déwa. Oké, lurus. Napi kayun Hyang Paduka Betara? Titiang Galang Kangkung sadia ngiring Hyang Paduka Betara. Sadia! Oh, wah bener kadi lengkes sira Ki Galang Kangkung. Oké, antek akena sira pamurtian Hyang Prabu. Wadah, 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 wadah. Topéng. Terus, terus. Wah, gitu. Wah, dulu. Jangan lupa, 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 lupa. Wénten akena ri saka pikiran sira, Hyang Brahma matemahan topéng. Dadi Ida tedun mapragat déwa. Sing dadi Ida tedun mapragat déwa, menang. Oh, saya. Terus, terus, terus. Oh, di Ratu ngrasa ikadang ranu ning Praja Menala. Meter ikadang pertiwi tala. Oh, bayu itu angkasa yang paling surya chandra. Oh, dia. Api ngabar-ngabar, Tut. Api ngabar-ngabar, Tut. Awas, awas, awas. Iya. Wah, punika ngraja besar. Wah, pamurtianku iku mangkin pamijilan titiang Hyang Brahma. Sira Hyang Brahma. Pasang tapi, pasang tapi nak ada. Waduh, anak, anak. Wah, pilayu. Pilayu semata aja nih, Bapak. Héi. Wening rahat titiang sané mangkin. Wanda Paduka Betara tedun ka mercapada sampun mamawayangan déwa. Wang putra kaya pangangan. Bebang wayangan Paduka Betara. Gargita ritual sira dalang. Wah, bener. Bener. Wah, anu suai karya mangkin. Itu nana sudah kata-kata kata yang ora. Ora, ora. Mapan yen anu iswara kalawan dengus. Mangke Brahma manuti pempang. Mangkin Paduka Betara Wisnu. Jadi, durus. Mangkane perlu ada Ratu Mangkane. Durus, durus, mayantos. Ah, dia bener kaya kaya satu raja. Apa sira yang jangan itu macan menang tedun ke mercapada mawayangan déwa. Mangke kula bipraya angrana sika. Macem-macem. céléng. Laksana. Betara Wisnu serajané né. Maju rupa Ida madadi topéng céléng tuh. Iya. Ida Betara Wisnu. Nggih. Abdi sabar. Nggih. Oh, nanti. Ida Hyang Wisnu ketemu anu. Lama kada sida. Don mari karang satwa menari. Saksana. Malitus, malitus. Medal, medal Ida serajané né teng paprayagayan topéng céléng. Wadya mijil sira Betara Wisnu. Yata cina. Wayang dening sirupa Tara Bayu, Tara Tawadé. Ketekaning Betara Bayu serajané teng. Ida ketut serajané né. Pamurtiané sira Betara Wisnu. Yoto beda. Bapak Bayu Tejo Angkasa Makarawaning Surya Chandra. Apa Tejo Bayu? Ribuan dua. Lén cinan, lén cinan. Pamit nugra inggih Ratu sané mangkin. Dados inggih Ratu mangan-angan sapunapi? Ida Ratu mangda sida pacah ring Ida Batara Brahma katekaning Wisnu. Sapunapi? Jelas. Mangda nénten Hyang Paduka Batara tedun ka mercapada mapawayangan. Terus mamurti Hyang Paduka Batara. Wah, di dalam kakung kuwi ngene. Yata, yata. Amargiang dalang samirana maring tengahing catur pada. Déwa, déwa. Ayo, inganing sepunia. Natu pada, toto, toto. Pamurtian pusira Hyang Iswara kaya mangkin. Inggih, dalang kakung, jadi wedoton pamurtian Ida Betara Iswara. Nugra titiang Paduka Batara Wisnu. Enak. Waduh, asitiakne. Wisnu katekaning. Aduh, waduh, enak. Dot, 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 dot. Sira Hyang Iswara mijil madadi parok suari. Dadah. Loco geger kadang jagat raya. Geger kanang jagat raya. Mulane panas pati raja. Ida Betara Iswara mukteman barong suari. Yéti panunggulan sira Pramowo kalawaning Iswara. Yadnya, yadnya, pun. Nggih, nggih, titiang Ratu. Oh, tiang gumeter ri tanang pertiwi kala. Yadnya asimbang-simbang. Ira Sang Hyang Iswara. Nugra Ratu. Yadnya Hyang Paduka. Paduka Batara Iswara asimang-simang parikanang tribuana. Gantian kalura rupa. Yada, awibawan sira. Ira pangaran Barong Suwari. Pasang tapi, pasang tapi sira dalang kangkung kayu kayang mangké. Mapan sira ri samaya, oh, sayuti rupa maladi topéng petang, topéng puan. Sira panas pati raja. Mangké nak tumujak balaran katus pada. Marikanang catus pada dalang kangkung beprayuhang larang darma pewayangan. Nah, aduh, aduh. Enak pada rumahku, enak pada rumahku. Wih, apa ini? Berapa Wisnu katekaning Iswara. Tumutug marikanang catus pada. Yang geger tangan sebelah. Wus prapta marikanang catus pada. Oh, jadi di catus pada, jadi di. Saudara. Ini di Ratu. Jani mula panu mayah paku. Jani mula panu dalang kangkung kal dadi dalang, Dut. Jani bapa akan nglarang darma, pewayangan bapa. Jani kang nglarang darma, pewayangan. Nugraha. Ledang-ledang titiang ojah Ratu Bandung Utara. Jai, jani déwa, déwa di dalang kangkung. Menang déwa cara janiné. Mapan para déwa makasami suda sampun tedun puniki. Manyuci rupa, mau teman Brahma, Wisnu, tekaning Iswara. Menang déwa jani jalanan darma pewayangan déwa ni. Ayo, nggih. Kula siratu majanto saja kewala pura titiang. Kula titiang ngamungul ikanang tatua caritan yang paduka Betari. Lama kadi sida. Walangun sida. Siwa malawan. Mangya kalangun Betara Siwa katekaning Betari Durga. Rikala mangguh ditayang sesolahan. Olahan Brahma kalawan Iswara Betara Wisnu. Kula jani bapa panglarang darma pewayangan bapa. Tapi sané pacang artiang Ratu, terus, terus sané maju. Menak kuwi kamu tuh. Lan akena yadnya marikanang Prodisa. Ora kena pertanyaan lho. Inggih, titiang jagi mlungsur pamit, Ratu. Titiang jagi nabdabang puniki ring désa mangda prasida ngredana ngrastiti bakti puniki ring Ida Betara Makasarana. Kenapa lu harus? Inggih, titiang lungsur pamit, Ratu. Nugraha titiang, Ratu. Ya. Niki menawa cihna tedun sira Sang Hyang Roh. Iya, semua angkat. Yang itu, yang, yang, yang. Enak pada asal olah. Lawan sira Sang Hyang Iswara. Bapa kena sida, angkena langun sira Betari Uma. Enak pada asal olah. Wah, iya, aduh, yang baru. Mangke pembarang kita. Wah, dengar kita, kemudian yang baru. Wah, terima kasih banyak. Ratu. Wantun atur titiang ring prasayang Ida Betara. Malih pisan ring prasayang Ida Betara, ledang reragenang ring ajeng utawi ring sisi kangin utawi ring sisi kaum dengan kami. Wah, kulun sira Sang Hyang Tiga. Aweh akena tawak aku kaya mangke padukuran. Mapan dalang kangkung beperayuhan ngelaraken dharma pewayangan marikanan catus pati. Yan tiang mawas-mawas ira. Brahma, waduh, mati Betara Iswara. Marikanan catus pati, marikanan catus pati. Enak pada masa solat. Mapan sira Sang Hyang Rohini beprayo kemudian marikanan catus pati. Sang Hyang Rohini Hyang Paduka Betara. Ulun aminta wara nugraha kaya kayang mangke. Bepraya anyumya sira Sang Hyang Panca Maha. Yeki sira Brahma, Wisnu, Iswara, anu dateng marikanan catus pati. Sida titiang akan rasa padu rasa ring Hyang Paduka Betara. Mangkin pepareng-pepareng, mangkin atur kira-kira ya. Mapan sira Hyang Rohini wus angrangsuk ring kanang raja busan. Waduh, sakananing hutan ya. Setan, sabar. Hyang Paduka Betara menang kawuluhan. Lenggara titiang Paduka Betara. Apan mengut sira dalang kampung pinaka putran Brahma. Mawe katena lan kakta panugrahan. Lampahane sida nanaka anglaraken darmaning pewayangan. Menawa iki pamijilan sira Sang Hyang Roh. Hyang Patrayang. Iya, cok mijil sira. Sang Hyang Roh ini enak pada pamit. Mapan dalang kangkung angaladana sira Sang Hyang Tiga. Tumeton marikanang jagat raya. Belo-belo, belo-belo, titiang Ratu. Ring sira Betara Iswara. Sané mangkin durus kasesonan. Wening Ida Betara Sang Hyang Roh ini tumeton marikanang catus. Terus. Enak pada papadang dauh Ida Sang Hyang Roh. Pada asasolah. Yang menuju Betara Masolah. Terus, Titiang, pacang larang Dharma Buaya. Wah, kurang ajar. Ira, Hyang Roh ini. Wadya kiren kanti lawasi kangkolon. Wantian iki. Sang Hyang Wiswara Mukti. Yata molah jana. Yata kumetari kana pertiwi jana. Bapa, Bayu, Tejo Angkasa. Wah. Wah, gila, gila, gila. Balik. Balik. Angen-angen. Anugrahan sira Betara Tiga. Aku sira. Hyang, Hyang, Hyang. Wali bantu bener anak pertiwi kali. Apa Bayu Tejo Angkasa. Wah. Wawaning Surya Candra. Wantian mijil sira. Wira Sang Hyang Tiga Brahma Wisnu ketekan Iswara. Wekraya molah cara marikanang catus pada. Iya, alah, aku. Wapagan sira Hyang Roh. Sira paling luring isi-isane. Nadyan res-res sira dalang kangkung kaya mangke. Ijin ngulad maring sira. Wah, belum ngulad kanti rebah. Wah, semua yun tingulad naga basi. Wah, timbal naga saksaka. Ijin lingula natapakan cakra nila. Watapakan wateking yang-yangin panca mahabuta. Yang ini kapal yang, nah, ukuran baru. Oh, betul. Ada pamurtian Ida Brahma Wisnu kalah lawan Ida. Betul orang-orang. Ya, tua mulah cara. Marikanang catus pati. Ya, tua Sang Hyang Iswara mamurti patebahan sira panas pati. Ya, Hyang Brahma pada hidup lewat. Ya, ya, Diki Batara Wisnu malah silih petupeng petang. Sangka. Mati nanti lagi ngulun mereka bumi. Wano bulu. Riti geni anak. Luhur sira beda dalang kangkung anglaraken darmaning pewayangan marikanang catus pati. Ya, geger kanang Suryantara. Ya, Tuhan, tidak, tidak, oh, tidak, tidak, tidak. Lantian res-res di kerapan sira dalang kangkung urus anglaraken darmaning pewayangan. Angamel. Oh, tadi tingkah Yunani. Di dalam. Wano sing ulun prapta maring siti grana. Mangke mijil ing ulun patebahan petani. Yang Rohini. Iya. Pasang tabe, pasang tabe dalang kakung, rencang paduka Betara. Dalang kakung. Waku ini tantu. Atangkil lawan siring ulun. Manggil maring siti grana. Lugra, lugra titiang. Ulun titiang sané mangkin ngaturang Brahma kalawan Déwi Swara anggén titiang kawayangan. Ri Kanjeng Hyang Paduka Batara, prasida Hyang Paduka Batara nglamunin sané mangkin mupura ampura titiang. Ledang Hyang Paduka Batara, Hyang Paduka Batara, sané mangkin. Yan samangkan. Ulun Hyang Rohini. Ulun rumawang Hyang Siwa. Lawan sira Hyang Panca Mahabuta. Anu weruh. Mari kawisesata. Gunang sira ulun. Anyomia wateking buta kalepan. Gunang Sang Hyang Tri Semaya. Ijil maring siti drani anyomia wateking buta kalepan. Kéwala. Wah, sira Ki Dalang Kangkung. Maka putra sira Hyang Betara Brahma. Punang sira nyuba. Anyuda bala. Wateking manusa. Manawa kasungsang cari. Madana pati. Muah. Mala petakaning buta. Mala petakaning manusa. Punang sira Ki Dalang Kangkung matepangan tadi. Bang Mangku Dalang. Wah! Wah! Lanang sambang kanda. Ora kita ring kuasa Dalang Kangkung kaya-kaya mangke. Mangke Dalang Kangkung pamit pada kadang kedatuan. Lambak kali sida. Anyomia, panglukak saling manusia. Salah wetu, salah wedi. Wah, wah, sida. Tuan sambang kanda mangke. Sira Hyang Brah. Lah, sira pembantu kembali kayangan Bali Agung. Pinungguh dening manusa. Sira mateman dadi Brahma Saraswati. Amangkan ulun anugraha ring sira. Apa lepas wat aku? Mangke Hyang Brahma mamut mamut. ring kayangan pusat. Déwa dening manusa ring madya pada mateman menadi. Hyang Wisnu sira mateman menadi. Hyang Sri Sedana. Pamuja dening manusa ring madya pada. Ngomong kana sabangkan. Ilingi ulun. Hyang Rohim. Maka rumawakil Hyang Betara Siwa. Pamulia, pamulia. Hyang Iswara. Hyang Iswara. Mandeg sira Hyang Iswara. Mangadegaken panca. Bareng lawan Sang Hyang Kamiswara Murti. Ulun. Panyaluk kang raja. Iya. Aku ning walu ancangan. Anak! Anak ngadeg sakuhing walu ancangan. Apan sira Hyang Mami. Panyaluk ingkang raja besar. Madagi ulun paring luring sidiran. Ulun mateman manadi Hyang Rohim. Wah, ulun Sang Hyang Ibu Perti. Apan Sang Hyang Ibu Perti wasana kelawan Sang Hyang Pati. Parang masih ramai. Hyang Déwata Nawasanga. Wasari ram lawan ibu. Hyang Déwata Panca Resi. Sang Hyang Catur Lokapala. Wasari ram lawan ulun. Yo, Sang Hyang Ibu Pertiwi. Mapan Sang Hyang Ibu Pertiwi masanggah lawan Sang Hyang Panca Maha Bhuta. Ulun aminta utata. Lumusuk maring petapakan ula. Sira wang buta kala buta. Purwa maka désané. Iya. Wang Porsika mau sira. Lesat sira Sang Porsika. Maring purwa. Pateman petani. Wangi angi suara. Wana mijil butane. I buta kala buta. Mijil. Lumusuk maring petapakan. Wana laba bukti. Manusaning wana aturaken. Wayang semulung-mulung. Maka laba bukti. Inggih sira. Ibu kepala bedah. Kowe anugraha sira lawan. Hyang Iswara. Wana laba bukti. Ayam semulung-mulung maka laba bukti. Wah sira pada mangan. Wah sira pada bukti. Wana sajang ratak. Maka pamuput. Aja sira Aniruda. Aja sira Nyengkala. Awehaken manusan. Luputing larung ikena. Maka klesa guna. Ring bangsa ning cutak kemala bayu. Wana jiwa. Uma Durga. Wana gelah lawan semua. Wah, sira mijil pateman padadi kuda. Wenang sira pateman padadi kuda. Ala wenang sira pateman padadi kuda. Nadi bala ancang kadi. Ya, sira mijil. Maring wadya pati. Wenang sira pateman padadi. Hyang Begawan Kosi. Angawa Santi Merta. Sri Muang Sedan. Wah, wah. Sira. Wajra Yatu. Purwa. Wado Desaya. Nara Yawa. Purwa Raksabaya. Parwa Kala Jaya Kesan. Wana suara buta. Wana suara lelita. Wana suara buta. Ah! Ulun! Sira yang berat. Laksana maha desa. Dijelakan butan. Ibu tak kalah banget, butan. Hyang Garga anggawa sira Hyang Brahma. Ida! Putran Ida Hyang Brahma. Rumusuk sira maring matapakan. Wana wayang sebelumnya. Apa laku bukti? Aja sira kuda. Aja sira. Wati nyegala. Wana laku bukti. Yan sira mijil maring manusia. Yan sira mijil maring manusia. Wana manusia yang begawan kan. Muang kana. Wada yatu. Doaksina. Narayawa. Doaksina. Mangaraksa baya. Sarwa kala jaya yang satu. Wana suara butan. Sira Hyang Mahadewa. Ibu cakala jenar lantunan sira. Mijil! Rumusuk sira maring putapakan. Wana Sang Krama Desa. Maulakan saji. Wayang semula-mula bakal laku bukti. Wamangan sira, minum sira. Sudah pada mangan sira pada. Wana saja rata. Mau tidak mau harus ada. Oke. Yan sira mijil maring manusia ring Majapahit. Taman yang Bhagawan tahu gitu kan. Wana laku bukti. Sira Ibu Kala Ira. Yang Wisnu Magus. Mijil! Mijil sira sakit. Rumusuk sira maring petapakan bener. Wana yang sebelum lemah laku di sini. Menawa wana irang saji niku. Wana sajang rateng kaka pamangkung. Yan mijil sira maring. Wadya padu. Muang sira mateman lagi. Yang Begawan Purusita. Angawa merta. Muang. Amerta sanjiwani. Maka labuh ring manusa. Wana labuh. Wana labuh. Wana sastra. Wana suarane. Wah. Sira Ibu Kala Mancuan. Madya maka désa nira. Buta Bucari. Ala Bucari. Durga Bucari. Wan Sang Kala Dewa. Iya. Wateking putan Ida Hyang Batari Durga. Rumusup. Rumusup sira maring petapakaning wana. Wayang sebelum-belum maka lagu mutik. Wamangan ku sira nginem ku sira. Ku sira pada mangan, ku sira pada nginem. Wenang sira matemuan menadi. Ujo sira menadi kala. Kala sira matemuan menadi kala. Ujo sira matemuan menadi. Ya taksu, pura taksu. Sira Hyang Bapati, Rajapati, Wanaspati, Wanaspati Raja. Suang, ujo kala dewan. Sira angawa buana. Ijil sira maring buana agung. Ratu murah tangkep. Iratu Wayang. Iratu Manik. Iratu Nyoman Sakti Pengadangan. Iratu Ketut-Ketut. Demuah dening manusa ring madya pada. Ceking ancangan ira. Hyang Bairawi maring sétra Bubacalan. Wateking Bubai. Tuyuh. Teluh. Rang jana. Waja sira nglaraning manusaning. Wapan keraman ulun. Wan tunas dibaki lawan ulun. Ulih. Ulih sira maring sétra Bubacalan. Manemah sira lawan Hyang Bairawi. Manadi sira wancangan ira Hyang Bairawi. Ulun matemahan manadi. Hyang Rohini. Ijiling ulun maring catus mata matemahan manadi. Wang Hyang Catur Buana. Ijiling ulun. Manadi. Hyang Sapuh Jagat. Dinengah dening manusia ring kayangan Balé Agung. Matemahan manadi Hyang Bagawan. Dinengah dening manusia ring kayangan pusat. Matemahan manadi Hyang Sri Wisnu. Dinengah dening manusia ring kayangan dalem. Ulun Hyang Giri Putri. Apaning ulun rumawak Hyang Durga Mul. Ulun maka pangawaking Sesti tujuh rang jana. Ulun maka déwaning wisia. Maka déwaning merta. Menawa ana wisia. Menawa ana merta. Yan ana wisia. Menemah lawan ulun. Somya sira maring pertiwi. Menemah lawan Sang Hyang Ibu Pertiwi matemahan manadi Hyang Panca Mahabuta. Sira Hyang Bapati, Rajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Waja sira anglaran. Yeah. Wala ancangan upara sang. Rumusuk sira maring kulit. Rumusuk sira maring otot. Rumusuk sira maring daging. Rumusuk sira maring walu. Rumusuk sira maring sumsum. Wang among jiwa pramana petapakan ulun. Wastu petapakan ulun. Wan katamaning sarwa. Upayana. Wang sahanan. Mala wang petaka. Wang mit sira ing ulun. Manadi Hyang Durga Mul. Lun. Sira Hyang Tri Semaya. Mijil sira maring pawukan ira Hyang Galuh. Manadi sangkala dunggulan, sangkala kuningan muang sira sangkala galuhan. Anyong miwa teking buta muang kala kabeh. Riwuh sing ulun. Panjaluk ikang raja busana. Wenangi ulun. Pepareng lawan Sang Hyang Kawi Swara Murti. Wang Hyang Iswara. Wang adegaken panca mahabuta. Papan Sang Hyang Iswara. Wenang angekep sarining pertiwi. Maka rumawak. Sira Hyang Giri Putri. Maka arcanira Hyang Giri. Dewa, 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 dewa. Wang Hyang Iswara. Ranggi marang lawan sira. Wang adegaken panca mahabuta. Rangki. Wancangan diri yang gaduh. Wancangan diri yang naga taksaka naga giri. Yang wana giri. Yang bukit terpilih. Yang angkat taruh. Yang taruh. Yang Wanaspati. Yang Siwa Prajapati, Brahma Prajapati. Yang Siwa Bujang. Yang Dalem Senapati. Yang Siwa Cemana Gede. Allah. Wah. Wana putu ngiru yang dalem lagu, yang dalem lagu. Rangki. Pemarang, pemarang lawan diri yang. Wah, kulon sira yang sakti kakung kula. Pemarang lawan diri. Wancangan diri yang cetekang bumi. Yang bumi mana gini? Wah, wancangan diri. Yang batu yang kayu basah. Yang panas pada raja. Yang barang sedang. Wah, ngancak. Waduh.